Ita linman impanakal dagiti Ponyboy iti Wright Park Baguio City ti kanayunan a serbisyo da kadagiti kliyente. Dayto iti libre a horse riding lesson. Ada detalye ni PTV ISU intern Alwina Fabilar. Maysa ti horseback riding iti Wright Park Baguio City a pagaayat dagiti umili ken turista at turturengen. Banag at tinagiragsak dagiti Pony Boys. Tapnong met maipaayanda iti kanayunan a pagliwlawaan dagiti kliyente da, idyadjaya da ti libre a riding lesson kadagiti mangkayat a makaadal nga agpataray iti kabalyo, malaksid iti tour guiding kadagiti turista. Maidjaya laeng ti free riding lesson kadagiti kliyente da nga agsakay iti kabalyo. Saan nakaraman iti rate ti panangisursuro da, kadakwa da, no kasano nga agsakay ken agpataray iti kabalyo. Apektado met ti birok da ita alinman, gapo iti mapaspasaran atudo. Sa ngayon po, basta hindi umulan, meron. Kasi Yes, sir. during June and July, may mga bisita po tayo ng mga balikbayan. Ano, tapos pag Saturday, Sunday naman, mga locals din naman yung bisita natin. Yun lang naman ang kita namin. Pero hindi, ngayon po matumal mga yun. Pag ganito na school days, ngayon June and July, magano tatag-ulan, is nasa 50 or 60 mga kondang na sumasakay. Nakadkadlaw met ti panagbaliw ti rates da, no kumpara kadagiti naglabas atawan. Ang rate po namin ngayon is sa 30 minutes, solo ride is 350. For 1 hour na solo is 600. Pero pag double ride or palitan is 400 po for 30 minutes. Pwede rin po silang mamasyal around the park, 2 hours, 1 hour, 3 hours, depende po sa kanila po. Para kadagiti daduma a horse owner ken handlers, saan nga umdas ti birok da itapanawan, isu nga agbirok da metlaeng ti daduma a pagbiyagan. Sa akin, dalawa yung kabayo ko. Isa ko lang na nag-aalaga. Pagka sa umaga, nagpapakain muna, naglilinis ng tae. Pagkatapos, papaliguan na yung kabayo. Pagka mapaliguan, ipaparking na din. Yes, Maghihintay na ng pila. Sa ngayon, mas lalo pag ganito ang klima, Oo, sir. medyo mahina, Matumal. matumal. Pag minsan nagwawalis din ako sa likod ng parkingan, yun ang sideline ko din. Para may pangkwan din, Oo, sir. pang palengke. Ibidamat ni Eman, may sa turista ti serbisyo nga ipapaay dagiti Pony Boys. First of all, let's start with the horses. Talaga namang, I can see that the horses are really well taken care of. It was very smooth. The caretakers, they really care. And super hands-on sila. And they really guide you every step of the way. Overall, the experience is something that I will cherish and will definitely experience again. Alwina Fabilar, para iti Pagilian.